عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله. محمد ابن عبد الله ويا قارئ كتاب الله محمد ابن عبد الله ويا قارئ كتاب الله عليك القبة الخضراء تجاهد في سبيل الله عليك القبة الخضراء تجاهد في سبيل الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله. محمد قال يا ربي سؤالي أمتي بعدي محمد قال يا ربي سؤالي أمتي بعدي وسمي من الذنب وغفر ذنوب الله من الذنب وغفر يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله. السلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sampai saat ini, detik ini kita tetap diberikan nikmat iman dan kesehatan dan umur yang panjang insyaallah. Mudah-mudahan dalam taat dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam selalu kita curahkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in ila yaumil qiyamah. Keluarga sekalian yang Allah muliakan, sebelum kita melanjutkan perjalanan ziarah kita pada pagi ini, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan dalam perjalanan kita ya, selalu diberikan kelancaran, kemudahan
hingga sampai ke tempat-tempat yang akan kita ziarahi pada pagi hari ini, dan kita kembali ke kita. Mudah-mudahan kita selamat semuanya, dan yang tidak pentingnya kita akan mendapatkan pahala yang berbagian dari si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ayo kita sama-sama membaca doa safar dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amantu billah. Amantu billah. Tawakkaltu 'ala Allah. Tawakkaltu 'ala Wa Allah. la haula wa la quwwata illa billah. Illa billah. Al-'aliyyil 'azim. Subhanalladzi Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu wa ma kunna lahu muqrinin muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanaka inni Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfiru dhunuba yaghfiru junuba illa anta. illa anta. Allahumma inna nas'aluka min sayrina hadzal birra والتقوى ومن العمل ما تحب وترضى. اللهم أنت الصاحب بالسفر والخليفة في الأهل والمال والولد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Oleh karena itu perbanyaklah amal ibadah kita selama kita punya kesempatan masih berada di tanah yang suci ini. Nah, sebelum kita akan berziarah ke tempat-tempat yang akan kita ziarahi, yang pertama insya Allah kita akan berziarah ke Jabal Thur atau Bukit Thur atau Gunung Thur, yang dimana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau selama di tanah suci Mekah ini, selama berada di tempat yang mulia ini, beliau menyampaikan Islam baik secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan, yang tidak luput daripada tantangan dan rintangan, yang tidak luput daripada musuh bahkan ingin dibunuh. Itulah perjuangan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selama 13 tahun beliau setelah diangkat menjadi Nabi dan Rasul, beliau berdakwah. Hanya beberapa puluh orang, tidak sampai 100 orang yang memeluk agama Islam. Nah, ini perjuangan Nabi. Nah, selama beliau berjuang kurang lebih 13 tahun setelah diangkat menjadi Nabi dan Rasul, beliau berjuang habis-habisan di sini. Nah, bahkan dimusuhi, dihina, difitnah, bahkan ingin dibunuh. Yang padahal beliau tempat kelahiran beliau, tetapi dengan adanya dimusuhi, dihalang-halangi dakwah beliau, akhirnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau dapat izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala berhijrah ke kota Madinah. Nah, jadi sebelumnya beliau dengan sangat terpaksa meninggalkan kota yang beliau cintai, di mana beliau dilahirkan di tempat ini, beliau dibesarkan di tempat ini. Nah, apa namanya, dibesarkan di kota yang mulia ini. Nah, tetapi dengan adanya diusir, bahkan ingin dibunuh, akhirnya beliau meninggalkan berbadan tempat yang mana beliau dibesarkan dan dilahirkan. Nah, oleh karena itu ulun sedikit cerita tentang Jabal Thur.
Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika orang-orang kafir Quraisy sudah bersepakat ingin membunuh Rasulullah, ingin ditangkap pada ketika itu pada malam hari, ya ditangkap hidup atau mati harus ditangkap Rasulullah. Jadi orang-orang kafir Quraisy sudah berkumpul, sudah bermusyawarah ingin menangkap baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pada akhirnya kita singkat cerita orang-orang kafir Quraisy yang sudah diberi bekal senjata dan lain sebagainya daripada orang-orang yang kuat yang gagah daripada suku B disatukan mengebuk rumahnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada malam itu. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan kepada Jibril menyampaikan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya pada nanti malam orang-orang kafir Quraisy akan membunuh engkau, akan menipu engkau. Nah akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun beliau mengajak sahabat Sidin sekaligus mertua Sidin yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk meninggalkan daripada tanah suci Mekah ini. Nah kemudian orang-orang kafir Quraisy pada ketika itu berkumpul di sekeliling rumahnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah Rasulullah memerintahkan kepada Sayyidina Ali, ya Ali, engkau silakan tidur di tempat yang dimana saya tidur. Nah Sayyidina Ali pun padahal beliau sudah tahu risikonya adalah dibunuh, tetapi seorang sahabat saking cintanya dengan Rasulullah tidak pernah komplain. Oh, takutan oleh Rasulullah karena dibunuh orang kada. Yang penting laksanakan. Nah ketika Rasulullah memerintahkan ya Ali, engkau silakan tidur di tempat yang dimana saya tidur. Sayyidina Ali pun tidak membantah. Beliau langsung menempati tempat yang dimana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidur. Nah yang pada akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun keluar daripada rumah beliau. Nah tengah malam beliau membaca doa, membaca surah Yasin, wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan ba'syana wa yusirun. Nah akhirnya orang-orang kafir Quraisy pun tidak bisa melihat. Bahkan menurut riwayat Rasulullah sampai menaburkan debu bahkan pasir di kepala orang-orang kafir Quraisy yang mengelilingi rumah beliau. Nah artinya orang-orang kafir Quraisy tertidur. Nah, alhamdulillah hajian tahun tadi kita dikepung oleh polisi satu gedung. Alhamdulillah ketika ulun baca wajahana polisi kan melihat. Nah sebagaimana Rasulullah SAW beliau membaca ayat surah Yasin tersebut. Nah ulun alhamdulillah hajian tahun kemarin polisi itu masuk ke kamar ingin menangkap. Alhamdulillah kada melihat. Nah ini kelebihan wajahana membayangkan ini misalnya Muhammad SAW. Nah jadi itu salah satu yang Rasulullah ketika beliau meninggalkan daripada rumah beliau baca surah tersebut. Akhirnya Rasulullah bisa keluar meninggalkan daripada orang-orang kafir Quraisy. Nah terus berjalan beliau menuju ke Jabal Tur ini, yang dimana beliau menghindar untuk sementara daripada orang-orang kafir Quraisy. Dan kafir Quraisy pun setelah merasa lama kelamaan tidak keluar Rasulullah, akhirnya mereka terbangun. Mereka dobrak rumahnya Rasulullah. Setelah mereka masuk, ternyata di tempat tidurnya Rasulullah ada Sayyidina Ali di sana. Akhirnya mereka pun gagal menangkap Rasulullah. Tetapi tidak sampai di situ, mereka pun tetap mencari kemana langkah-langkah Rasulullah dan sahabatnya pergi. Nah Rasulullah beliau melanjutkan perjalanan beliau sebelum ke kota Madinah, beliau ke Jabal Tur. Nanti kita akan lihat Jabal Tur yang bagaimana tingginya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau naik ke atas gunung sana. Coba bayangkan Rasulullah. Menurut riwayat sampai kaki beliau lecet luka-luka. Ini karena tajamnya batu. Nah semuanya perjuangan Nabi kita untuk kita semuanya, untuk umat beliau yang beliau cintai, yang beliau sayangi. Beliau meninggalkan rumah beliau naik ke Jabal Tur yang batunya pada ketika itu tajam-tajam sampai luka-luka. Nah menurut riwayat lagi
Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang sampai mengundung Siddiq, menghamil Siddiq istilahnya. Ini seorang mertua menghamil menantu. Dan ada dua dari kita mintuha menghamil menantu, kenyamanan seharusnya menantu menghamil mintuha. Ini mintuha sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu adalah orang tuanya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah ini berarti Rasulullah itu adalah menantu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tapi sekaligus beliau adalah sahabat. Tetapi ketika Rasulullah dalam keadaan sakit, ketika Rasulullah lecet-lecet kaki beliau, rela sahabat Nabi ini menunduk menghamil naik ke atas gunung. Nah inilah seorang sahabat setia. Bahkan yang dikandung adalah menantu Siddiq. Nah tapi saking kecintaan dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau rela menunduk ke atas gunung sana. Sehingga cerita sampai ke atas gunung, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau masuk ke dalam gua tersebut, Sayyidina Abu Bakar Siddiqlah dulu yang masuk ke dalam gua. Karena biasa ketika kita seorang pejabat, biasanya sebelum pejabat itu masuk ke suatu pertemuan pasti diselidiki dulu makanannya, tempatnya apakah sudah aman. Itu biasanya ini apalagi menteri, presiden misalnya, sebelum presiden itu berkunjung pasti diperiksa dulu tempat-tempat ini. Nah sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau masuk ke gua, Sayyidina Abu Bakar Siddiqlah dulu yang masuk ke dalam gua tersebut, mengontrol, melihat mungkin ada sesuatu yang akan menyakiti baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq menutupi lubang-lubang yang ada. Ada beberapa lubang yang sangat banyak di dalam gua tersebut, beliau tutupi. Tetapi dengan banyaknya lubang, akhirnya tidak semua tertutup. Masih tersisa satu, sedangkan pakaian yang akan beliau tutupkan itu sudah habis. Nah, jadi akhirnya satu lubang yang masih tidak bisa tertutup karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq takut ada sesuatu yang akan menyakiti baginda Rasulullah setelah beliau beristirahat. Nah, kemudian setelah satu lubang yang tidak sempat tertutup karena kain atau tempat penutup sudah habis, Rasulullah pun dipersilahkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam gua untuk menjaga keamanan. Nah disinilah hikmah, coba lihat, ketika seorang kekasih yang dikasihi ingin diselamatkan oleh kekasihnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada burung merpati, ayo wahai burung merpati, cepat bikin telur, bikin hitalu di mulut buah tersebut. Nah, burung merpati pun secepat mungkin membuat telur di mulut buah atau di mulut bukit Jabal Tur tersebut. Nah, kemudian memerintahkan kepada laba-laba untuk secepat mungkin membuat sarang supaya gua tersebut ditutupi oleh sarang laba-laba. Nah, supaya orang-orang kafir Quraisy ketika mereka masuk, mereka tidak menyangka ada orang yang berada di dalam tersebut. Nah, inilah perintah Allah. Laba-laba pun dengan begitu cepat membuat sarang setelah Rasulullah dan sahabat Siddiq berada di kita parkir.